Apar diopani mate Arta Arnam Nangpi Women Justice Forum Arlo Atum pen tongsikot pen phirang kemai kang nipon bangso phirang kemai along Apar diopani mate Arta Arnam Nangpi Women Justice Forum Atum pen phirang kemai kipapon phirang kemai phapon angkok alam theke lapu hendo non hanjong Karlitang Rina Rongpipi Aphan pangtek tek atum kaculang remdet apot ahoka kang sai longvek nangji pusi bangso phirang kemai long pen alang litum pen ningji pon tangte alang litum ka ningji pon adam te pen nonang ton pen arju pon sina News Desk Report Public TV Karbianglong Tum ada apran sih itu media pancukan angkok alam tidangke Bokayan district Women Justice Forum pen itu mesti pudunji alam ningduk alam tidangke ni tum la Rina Rongpipi Aputhak alam tidangsi non itu ningduk lo lasi alang lepan rebdet ko soalam kacau long pen itu suara tum akisung itu puan tak kijok wanawi asila so kijok wan kiduja panke lasi non alang Rina Rongpipi Aphan kijokwan itum justice kilong vek nang dia bangke itum la law order pen itum sedak pen nang sai nang ji pusin itum itum women justice hin pen kami itum pakistan makasa alam dia putak kami itum tarjap lo la pen itum la sa justice bangke itum ahok pe long vek nang ji la pen law order pen kami itum ahok pe nang sai pirek nang ji itum justice bangke itum long vek nang ji la penon itum kacunung itum women justice pen itum kacunung iti bangke hampang asong do anak tum sitami la so putak la so kisung putak bangke itum suarlo bedak posi kijok wan dia posi na to hampang asong do tum sitami itum kan nang cirap nang citudu nang ji hampang asong do tami cirap citudu nang ji pen cirap citudu nang pusi nilihin pen ke cuning ripon bet ke justice bangke itum long vek nang po la bangke so justice bangke pen la ko on arta ki on adin supia panke ni tum tan ni chibukti khanja ko ni tum ku sonsi buja ko aro la je ko ni tum jero ke tamna ke ni tum ku sonsi tum sualo tum ke ku sonsi ki jogwa ni tum ki duko la si nang ni tum la so akisung la ni tum solo kisung ke na tum hampang asong do nang chirap du nang ji ni tum ki jogwa nam ko da tum solo an kon ta ve ningkan la pe achiklo la pe hopta arni antai tu ani wang ta chi theklong la si la solo ki sung bangke hampang song rabdu nangji la pen ki thek ding ta anta la bangke nang tunang chirabdu nangji la pen justice abang ni tum long vek nangji ni tum ma women justice hin bangke la han lo ni tum chuning di bangke la si tum la so putak bangke justice long le tik ni tum ki song ta ni tum sangse la pen iri re ni tum la bangke ni tum justice long vek nang po pum long vek nang ji la si ni aklang lo ning beke la si amat anili tum ke ningduk pik lo nili tum solo so Aputhak nili tum ke ju ang long arlok si gini kido karbiara tum ke long arlok side la si ningduk Rina Rongpipi alam the Aputhak ni tum ning kiduk la nong ve ning kiduk Aputhak bangke ni tum suarlo tum ki kijok ban ke vedera joini sini tum sarkar hin pen samini tum han la bangke nang lang donangi la pen nang rabdu nangji la pen justice samini tum long vek nangji la pen lord dar pen sami so dak pen nang sai pinangji la so kang sai ke ahok ke pen sai pi me vek nangji atheni tum nan pon ta ni tum kijok ban ka ve ni tum ko son loi tum suarlo tum nang tum yang si lai ki jok wan pen nang tum jong si ni tum han ki jok wan nang klem don di la pen nang chira mang chi to don de punte ni tum solo pa tum han an ke la da ke ni tum han ke nang pa thi la mo la pen nang pa vi la mo bin su tum da chok lo ni tum solo yang si a ki jok wan ave pulu tang ti ni an ke ning ki thi ning kang ning ki pung lo ni tum la si nang ni tum ham phang song dan mai tum chira mang ji la bang ke la si non sarkar hin pen sami ala tum sodak pen nang sai pinang ji la sinon la Rina Rongpipi alam Aputhak ni tum ningduk cipaklang alam tin tum kila ke ningduk pik hangjang la si we want justice justice so non ni tum
so Aputhak KAWJF nangko bangke ni tundak Bokajan district kan itu arnam lang pi women justice atau mahin kan itu ningduk cipak lang alam kita lah no